Morning mga kabukid, mga kasama ko. Yan. Pintuan muna mga kabukid. Para pumasok mga kabukid na yan. Yan. Masisipag mga kabukid. Busy oh mga kabukid. Lapit na kami matapos mga kabukid. Kunting pintura na lang, kunting kimbot na lang mga kabukid. Tapos na kami mga kabukid. 4th floor yan mga kabukid. Yan. Tao lang mga kabukid mamaya. Yan mga kabukid oh. Gagawa ng hagdanan mga kabukid na naman. Airwheel mga kabukid. Airwheel. Daming tubo mga kabukid. Tinatanggal na namin, binabaklas na namin mga kabukid. Ito kanila mga kabukid. Yan. Aming hagdanan yan mga kabukid oh. Nakauumang na yung mga bakal yan mga kabukid yan. Ito landingan niya mga kabukid oh. Yan. Punta doon. Kapit na mga kabukid oh. Kunting kimbot na lang mga kabukid. Patapos na naman kami sa isang school mga kabukid. Mga school na sa Binalunan mga kabukid. South Central Elementary School. Tatanggalin na mga tubo yan. Kinis na mga kabukid. Pinturahan na mga kabukid. Yan. Tayo mga kabukid. Kinis na. Kunting kimbot na lang mga kabukid. Tapos na oh, nahulog mga kabukid. Oh. Tapos lang kumain mga kabukid ng bugas pinggan.